Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 41-րդ։ Ինչպէս եղջերուն ջրի ակունքներին է փափագում, այնպէս էլ ես քեզ եմ փափագում, ո՛վ Աստուած, հոգիս ծարաւ է քեզ, Աստուած հզօր եւ կենդանի։ Ե՞րբ պիտի գամ ու երեւամ Աստծու առաջ։ Գիշեր ցերեկ իմ արցունքներով սնուեցի, քանզի ամէն օր ինձ ասում էին. «Քո Աստուածն ո՞ւր է»։ Դա յիշելիս հոգիս տառապում էր իմ ներսում, բայց քաջալերւում էի, որ պիտի մտնեմ Աստծու տան սքանչելի յարկի տակ, ցնծութեան ու օրհնութեան ձայնով եւ ձայնով բարեբանութեան։ Արդ, ինչո՞ւ ես տրտմում, հոգի իմ, կամ ինչո՞ւ ես խռովեցնում ինձ։ Յոյսդ դիր Աստծու վրայ, օրհներգիր նրան, իմ անձը փրկողն Աստուած է։ Հոգին իմ խիստ խռովուեց, դրա համար քեզ յիշեցի Յորդանանի երկրից ու Հերմոնի փոքր սարից։ Անդունդից քեզ կանչեցին քո յորձանքների ձայնով, քո բոլոր կոհակներն ու ալիքներն անցան իմ վրայով։ Ցերեկը Տէրն իր ողորմութիւնը հաստատեց, գիշերը՝ նոր օրհներգութիւն։ Ես աղօթում եմ Աստծուն իմ կեանքի համար։ Աստծուն ասացի. «Ինձ ընդունողը դու ես, ինչո՞ւ մերժեցիր ինձ։ Ինչո՞ւ տխուր լինեմ թշնամուց հալածանքի ժամանակ։ Երբ ոսկորներս փշրուեցին, թշնամիներն իմ նախատեցին ինձ, ամէն օր ասելով. "Քո Աստուածն ո՞ւր է"»։ Արդ, ինչո՞ւ ես տրտմում, հոգի իմ, կամ ինչո՞ւ ես ինձ խռովեցնում։ Յոյսդ դիր Աստծու վրայ, օրհներգիր նրան, իմ անձը փրկողն Աստուած է։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 42-րդ։ Դատիր ինձ, Աստուած, եւ դատաստանի ժամին արդարացրու ինձ։ Անսուրբ ազգից, մեղսագործ ու նենգ մարդուց փրկիր ինձ։ Դու ինձ ուժ տուողն ես, Աստուած, ինչո՞ւ ինձ մոռացար։ Ինչո՞ւ տխուր լինեմ, երբ թշնամիս ինձ հալածի։ Առաքիր, Տէր, քո լոյսն ու ճշմարտութիւնը, որ ինձ առաջնորդեն եւ հասցնեն քո սուրբ լեռն ու օթեւանը։ Ես կը մօտենամ Աստծու սեղանին, Աստծուն, որ երջանկացնում է իմ երիտասարդութիւնը։ Գոհութիւն կը մատուցեմ քեզ օրհներգերով, Աստուած, Աստուած իմ։ Արդ ինչո՞ւ ես տրտմում, հոգի իմ, կամ ինչո՞ւ ես ինձ խռովեցնում։ Յոյսդ դիր Աստծու վրայ, օրհներգիր նրան, նա իմ փրկիչ Աստուածն է։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 43-րդ։ Աստուած, մեր ականջներով լսեցինք, մեր հայրերը պատմեցին մեզ այն գործը, որ կատարեցիր նրանց օրերում, հին օրերում։ Քո ձեռքն արմատախիլ արեց հեթանոսներին, եւ նրանց փոխարէն մեզ տնկեցիր, հաստատեցիր, չարչարեցիր ժողովուրդներին ու արտաքսեցիր նրանց։ Նրանք երկիրն իրենց սրով չժառանգեցին, ոչ էլ իրենց բազուկն էր, որ նրանց փրկեց, այլ քո աջը, քո բազուկը եւ քո երեսի լոյսը, քանզի դու բարեհաճ եղար նրանց հանդէպ։ Դու ինքդ ես իմ թագաւորն ու իմ Աստուածը, որ Յակոբի փրկութեան հրամանն արձակեց։ Քեզնով պիտի կործանենք մեր թշնամիներին եւ քո անուամբ արհամարհենք մեր դէմ ելնողներին։ Յոյսս չեմ դրել իմ աղեղի վրայ եւ ոչ էլ սուրս պիտի փրկի ինձ, այլ դու փրկեցիր մեզ մեր թշնամիներից եւ մեզ ատողներին ամօթահար արեցիր։ Հանապազ Աստուծով պարծենանք եւ յաւիտեան գոհութիւն մատուցենք նրա անուանը։ Սակայն դու մերժեցիր ու խայտառակեցիր մեզ եւ մեր զօրքերի հետ մարտի չելար, ո՛վ Աստուած։ Մեզ հետ մղեցիր մեր թշնամիներից, եւ մեզ ատողները մեզ կողոպտեցին։ Մեզ ոչխարի պէս մորթելու յանձնեցիր եւ մեզ ցրեցիր հեթանոսների մէջ։ Քո ժողովրդին վաճառեցիր ոչինչ գնով, եւ մեր աղաղակը չափ չունեցաւ։ Մեր հարեւանների նախատինքին արժանացրիր մեզ եւ մեր շուրջը գտնուողների խայտառակ ծաղրուծանակին։ Մեզ խաղք դարձրիր հեթանոսների մէջ, եւ ժողովուրդները գլուխ թափ տուեցին։ Ամէն օր իմ նախատինքն առջեւս է, եւ երեսիս ամօթը պատել է ինձ նախատողի ու չարախօսի ձայնից, թշնամու եւ հալածողի երեսից։ Այս ամէնը մեզ վրայ եկաւ, բայց մենք քեզ չմոռացանք, չդրժեցինք քո ուխտը եւ մեր սրտերով հետ չդարձանք քեզանից։ Դու շեղեցիր մեր շաւիղը քո ճանապարհից։ Տաժանավայրում մեզ ծնկի բերիր եւ մահուան ստուերները պատեցին մեզ։ Միթէ մոռացե՞լ ենք մեր Աստծու անունը, կամ ձե՞ռք ենք մեկնել օտար աստուածներին, չէ՞ որ Աստուած դա կ'իմանայ, քանի որ նա քննում է գաղտնիքները մեր սրտի։ Մենք ամէն օր զոհւում ենք քեզ համար, կարծես մորթելու ոչխարներ լինենք։ Զարթնի՛ր, ինչո՞ւ ես ննջում, Տէր։ Ելի՛ր եւ մի՛ մերժիր մեզ ի սպառ։ Ինչո՞ւ ես երեսդ շրջում մեզանից, մոռանում մեր աղքատութիւնն ու նեղութիւնները։ Մեր անձերը մինչեւ գետին կորացան, եւ մեր մէջքը դիպաւ հողին։ Ելի՛ր, Տէր, օգնի՛ր եւ փրկի՛ր մեզ յանուն քո անուան։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 44-րդ։ Սրտիցս քո բարի պատգամներն եմ բխում եւ իմ գործերը պատմում եմ թագաւորին։ Լեզուս նման է արագ գրող դպրի գրչի։ Տեսքով գեղեցիկ ես բոլոր մարդկանց որդիներից, շրթունքներիցդ շնորհք է թափւում։ Դրա համար Աստուած օրհնեց քեզ յաւիտեան։ Մէջքիդ սուր կապիր, ո՛վ հզօր, քո վայելչութեամբ ու գեղեցկութեամբ։ Լարի՛ր աղեղդ, ուղղի՛ր եւ թագաւորի՛ր յանուն ճշմարտութեան, հեզութեան ու արդարութեան, եւ քո աջը թող սքանչելապէս առաջնորդի քեզ։ Քո նետերը սրուած են, ո՛վ հզօր, ընդդէմ թագաւորի թշնամիների, եւ ժողովուրդները պիտի ընկնեն ոտքերիդ տակ։ Քո գահը յաւիտեանս յաւիտենից է, Աստուած, քո արքայական գաւազանն արդարութեան գաւազան է։ Սիրեցիր արդարութիւնն ու ատեցիր անօրէնութիւնը։ Դրա համար Աստուած, քո Աստուածն օծեց քեզ ուրախութեան իւղով աւելի, քան քո ընկերներին։ Քո զգեստներից ու փղոսկրեայ պալատներից զմուռս, հալվէ եւ կինամոն է բուրում։ Արքայադուստրերն ուրախացնում ու պատւում են քեզ։ Թագուհին կանգնած է քո աջից, զարդարուած ու պաճուճուած ոսկեհուռ զգեստներով։ Դուստր, լսիր ու տես, մօտեցրու ականջը քո, մոռացիր քո ժողովրդին եւ քո հօր տունը, քանզի թագաւորը ցանկացաւ քո գեղեցկութիւնը։ Նա ինքն է քո տէրը, որին պիտի երկրպագես, նրան պիտի երկրպագի եւ դուստրդ իւրօսի, եւ ժողովրդի մեծամեծները պիտի պաշտեն նրան ընծաներով։ Արքայադստեր ողջ փառքը իր մէջ է, ոսկեհուռ զգեստների զարդարանքի ու պաճուճանքի տակ։ Թագաւորի մօտ նրա հետ կոյսեր պիտի տարուեն, իր ընկերուհիները պիտի տարուեն նրա մօտ։ Ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ պիտի բերեն նրանց եւ պիտի տարուեն թագաւորի պալատը։ Եւ քո հայրերի փոխարէն որդիներ պիտի լինեն քեզ, որոնց իշխան պիտի կարգես ողջ երկրի վրայ։ Քո անունը պիտի յիշուի սերնդից սերունդ, դրա համար ժողովուրդները քեզ պիտի գովեն յաւիտեան եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 45-րդ։ Աստուած ապաւէնն ու զօրութիւնն է մեր, եւ մեր օգնականը մեզ հասած խիստ նեղութիւնների մէջ։ Ուստի մենք չենք վախենայ, երբ երկիրը ցնցուի եւ լեռները ծովի խորքը տեղափոխուեն։ Դղրդացին ու ալեկոծուեցին ջրերը նրա, լեռները դողացին նրա սաստկութիւնից։ Գետերի յորձանքները զուարճացնում են Աստծու քաղաքը, եւ Բարձրեալը սրբացրել է իր օթեւանը։ Աստուած դրա մէջ է, եւ այն չի սասանուի։ Աստուած կ'օգնի դրան վաղորդայնից վաղորդայն։ Հեթանոսները խռովուեցին ու թագաւորութիւնները հնազանդ եղան։ Բարձրեալը ձայն տուեց եւ երկիրը երերաց։ Մեզ հետ է զօրութիւնների Տէրը, Յակոբի Աստուածն ապաւէնն է մեր։ Եկէք, տեսէք գործերն Աստծու, որ նշաններ ու զարմանահրաշ գործեր արեց երկրի վրայ։ Դադարեցրեց պատերազմը երկրի մի ծայրից մինչեւ միւսը, աղեղներ փշրեց, զէնքեր խորտակեց եւ վահանները մատնեց հրի։ Շտապեցէք ու իմացէք, որ ես Աստուածն եմ։ Ես պիտի բարձրացուեմ հեթանոսների մէջ, պիտի բարձրացուեմ երկրի երեսին։ Մեզ հետ է զօրութիւնների Տէրը, Յակոբի Աստուածն ապաւէնն է մեր։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 46-րդ։ Բոլոր հեթանոսներ, ծափ զարկէք, ցնծութեան աղաղակով դիմեցէք Աստծուն։ Տէրը բարձրեալ եւ ահարկու է, մեծ թագաւոր է ամբողջ երկրի վրայ։ Ժողովուրդներին մեզ հնազանդեցրեց եւ հեթանոսներին մեր ոտքերի տակ դրեց։ Ընտրեց մեզ համար որպէս ժառանգութիւն իրեն Յակոբի վայելչութիւնը, որին նա սիրեց։ Աստուած բարձրացաւ օրհնութեամբ եւ մեր Տէրը շեփորի ձայնով։ Սաղմոս երգեցէք մեր Աստծուն, սաղմոս երգեցէք մեր թագաւորին, սաղմոս երգեցէք։ Ամբողջ երկրի մեծ թագաւորն Աստուած է, սաղմոս երգեցէք նրան իմաստութեամբ։ Աստուած թագաւորեց հեթանոսների վրայ, Աստուած բազմեց իր սրբութեան գահին, ժողովուրդների իշխանները հաւաքուեցին Աբրահամի Աստծու մօտ, քանզի Աստծու զօրութիւնները շատ բարձրացան երկրից։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 47-րդ։ Մեծ է Տէրը եւ յոյժ օրհնեալ մեր Աստծու քաղաքում, իր սուրբ լերան վրայ։ Մեծ ցնծութեամբ ցնծում է ամբողջ երկիրն հաստատարմատ։ Ցնծում են Սիոնի լեռները, հիւսիսային կողմերը, մեծ թագաւորի քաղաքը։ Աստուած յայտնուում է իր տաճարում, երբ օգնական է դառնում նրանց։ Ահա երկրի թագաւորութիւնները հաւաքուեցին ու միասին եկան անցան։ Անձամբ տեսնելով այդ բանը, նրանք զարմացան, խռովուեցին ու սասանուեցին։ Այնտեղ դողը բռնեց նրանց եւ երկունքը, ինչպէս ծննդաբերութեան ժամանակ։ Սաստիկ հողմով նա պիտի փշրի նաւերը Թարսիսում։ Ինչ որ լսեցինք, այն էլ տեսանք զօրութիւնների Տիրոջ քաղաքում, մեր Աստծու քաղաքում։ Աստուած դրա հիմքերը գցեց յաւիտեան։ Ստացանք ողորմութիւնդ, Աստուած, քո ժողովրդի մէջ։ Ինչպէս որ անունդ է, այնպէս էլ օրհնութիւնդ է ողջ տիեզերքում, եւ քո աջը լի է արդարութեամբ։ Տէր, քո արդարադատութեամբ թող ուրախանայ լեռը Սիոնի եւ ցնծան դուստրերը Յուդայի երկրի։ Պտտուեցէք Սիոնի շուրջը, շրջանն արէք նրա եւ պատեցէք նրա աշտարակները։ Թող ձեր սրտերը կապուեն նրա ամրութիւններին, զննեցէք նրա բերդերը, որ պատմել կարողանաք մէկ ուրիշ սերնդի։ Սա է Աստուածը, մեր Աստուածը յաւիտեանս յաւիտենից, եւ սա պիտի հովուի մեզ մինչեւ յաւիտենութիւն։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 48-րդ։ Լսեցէք այս, համայն ազգեր, ականջ դրէք բոլորդ, որ բնակւում էք աշխարհում, երկրածիններ եւ մարդկանց որդիներ, եւ մեծամեծներ, եւ տնանկներ։ Բերանս իմաստութիւն պիտի խօսի, եւ սրտիս խորհուրդը՝ խոհեմութիւն։ Առակներին պիտի ականջ դնեմ, եւ օրհներգով պիտի մեկնեմ առակները սկզբից։ Ինչո՞ւ արդեօք վախենամ չար օրերին, երբ կեանքիս անօրէնութիւններն ինձ պաշարեցին։ Իրենց կարողութեան վրայ յոյս դնողները պարծենում են իրենց մեծ հարստութեամբ։ Եղբայրն իր եղբօրը չի փրկի, ոչ էլ մարդը կը փրկի նրան։ Նա փրկանք չի տայ Աստծուն, ոչ էլ իր հոգու փրկանքը։ Յաւիտեան ջանք թափիր, եւ դու կ'ապրես անվերջ, եւ ապականութիւն չես տեսնի։ Երբ տեսնես, որ իմաստունները մեռնում են, նրանց հետ կը կորչեն նաեւ անզգամներն ու անմիտները, իրենց հարստութիւնը թողնելով օտարներին։ Նրանց գերեզմանը յաւիտեան իրենց տունը կը լինի, եւ սերնդից սերունդ իրենց օթեւանը, նրանց հողերը կը կոչուեն իրենց անունով։ Մարդը պատիւ ունէր եւ չհասկացաւ, հաւասարուեց անբան անասուններին ու նմանուեց նրանց։ Այս է ճանապարհը նրանց գայթակղութեան, որին յետոյ իրենց բերանով հաւանութիւն պիտի տան։ Ոչխարների պէս դժոխքի պիտի մատնուեն, ու մահը պիտի հովուի նրանց, եւ առաւօտեան արդարները պիտի նրանց տիրեն։ Նրանց օգնութիւնը կը սպառուի դժոխքում, եւ նրանք իրենց փառքը կը կորցնեն։ Սակայն երբ դժոխքն ինձ ընդունելու լինի, Աստուած կը փրկի իմ հոգին։ Մի վախեցիր, երբ մարդ հարստանում է եւ մեծանում է փառքը նրա տան, քանզի մեռնելիս հետը ոչինչ չի տանի, եւ նրա տան փառքն իր հետ չի թաղուի։ Նրա անձը կ'օրհնուի իր կենդանութեան ժամանակ, եւ քեզ շնորհակալ կը լինի, երբ բարիք գործես նրան։ Նա կը միանայ իր նախնիների սերնդին, մինչեւ յաւիտենութիւն լոյսը չի տեսնի։ Մարդը պատիւ ունէր եւ չհասկացաւ, հաւասարուեց անբան անասուններին ու նմանուեց նրանց։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 49-րդ։ Աստուածների Աստուած Տէրը խօսեց, ձայն տուեց երկրին արեւելքից մինչեւ արեւմուտք։ Սիոնից է նրա մեծվայելչութիւնն ու փրկութեան գեղեցկութիւնը։ Մեր Աստուածը պիտի գայ յայտնապէս, եւ մեր Աստուածը պիտի չլռի։ Նրա առջեւ հուր պիտի բորբոքուի, եւ նրա շուրջը սաստիկ մրրիկ։ Նա վերեւից ձայն պիտի տայ երկնքին ու երկրին՝ իր ժողովրդին դատելու համար։ Մօտն է հաւաքելու իր սրբերին եւ նրանց, ովքեր ուխտի զոհ են մատուցում իր սեղանին։ Երկինքը պատմելու է նրա արդարութիւնը, քանզի Աստուած դատաւոր է։ Լսիր, իմ ժողովուրդ, ու ես քեզ կ'ասեմ, եւ Իսրայէլ, քեզ կը վկայեմ, որ Աստուածը, քո Աստուածը ես եմ։ Քո զոհաբերութիւնների համար չէ, որ կշտամբում եմ քեզ, քանզի ողջակէզներդ միշտ առջեւս են։ Քո տնից հորթեր չեմ ընդունում, ոչ էլ քո հօտից նոխազներ։ Իմն են անտառի բոլոր գազանները, լեռների երեները եւ բոլոր անասունները։ Գիտեմ ես երկնքի բոլոր թռչուններին եւ դաշտի գեղեցկութիւնն իմն է։ Եթէ քաղցը զգամ, քեզ բան չեմ ասի, քանզի իմն է աշխարհն իր ամբողջութեամբ։ Ես չեմ ուտում քո հորթերի միսը եւ քո նոխազների արիւնը չեմ խմում։ Աստծուն օրհնութեան պատարագ մատուցիր եւ Բարձրեալի առջեւ ուխտդ կատարիր։ Քո նեղութեան օրը կանչիր ինձ, եւ ես կը փրկեմ քեզ, ու դու կը փառաբանես ինձ։ Սակայն մեղաւորին Աստուած ասում է. «Իսկ դու ինչո՞ւ ես պատմում իմ արդարութիւնը, կամ բերանդ չես առնում իմ ուխտը։ Չէ՞ որ դու ատեցիր իմ խրատը, մերժեցիր ու անտեսեցիր բերանիս բոլոր խօսքերը։ Երբ գողեր էիր տեսնում, նրանց հետ էիր ընթանում եւ ընկերակցում շնացողներին, Բերանդ չարութիւն էր տարածում եւ լեզուդ նենգութիւն էր նիւթում։ Նստած չարախօսում էիր եղբօրդ մասին եւ մօրդ որդու վրայ զրպարտութիւն բարդում։ Այս բոլորն արեցիր, ու ես լուռ մնացի։ Դու անօրէնդ կարծեցիր քո մտքում, թէ ես էլ կը նմանուեմ քեզ։ Արդ պիտի յանդիմանեմ քեզ եւ այս ամէնը առջեւդ դնեմ։ Իմացէք բոլորդ, որ մոռացել էք Աստծուն, գուցէ երբեւէ յափշտակուէք, տարուէք եւ ձեզ փրկող չգտնուի։ Օրհնութեան պատարագն ինձ կը փառաւորի եւ ճանապարհն այնտեղ է, ուր ես նրան ցոյց պիտի տամ Աստծու փրկութիւնը։ Դաւթի Սաղմոսների գիրքը, գլուխ 50-րդ։ Ողորմիր ինձ, Աստուած, քո մեծ ողորմութեամբ եւ քո գթառատութեամբ ջնջիր իմ յանցանքները։ Առաւել եւս լուա ինձ իմ անօրէնութիւնից եւ իմ մեղքերից մաքրիր ինձ։ Իմ անօրէնութիւններն ես ինքս գիտեմ, եւ մեղքերն իմ միշտ առջեւս են։ Քո դէմ միայն մեղանչեցի, Տէր, եւ չարիք գործեցի քո առջեւ, որպէս զի արդար լինես քո խօսքերում եւ յաղթող քո դատաստանի մէջ։ Անօրէնութեամբ յղիացաւ եւ մեղքերի մէջ ծնեց ինձ մայրն իմ։ Դու, Տէր, ճշմարտութիւնը սիրեցիր եւ քո իմաստութեան անյայտն ու ծածուկն ինձ յայտնեցիր։ Ցօղիր ինձ սպունգով, եւ ես կը մաքրուեմ, լուա ու ձիւնից ճերմակ կը լինեմ։ Ինձ ցնծութիւն եւ ուրախութիւն լսել տուր, եւ թող տառապեալ ոսկորներս ցնծան։ Երեսդ շուռ տուր իմ մեղքերից եւ իմ բոլոր յանցանքները ջնջիր ինձնից։ Իմ մէջ մաքուր սիրտ հաստատիր, Աստուած, եւ արդար հոգի նորոգիր իմ որովայնում։ Մի գցիր ինձ, Տէր, քո երեսից եւ Սուրբ Հոգիդ մի հանիր ինձնից։ Ինձ փրկութեան ցնծութիւն տուր եւ քո տիրական հոգով հաստատիր ինձ։ Անօրէններին կը սովորեցնեմ քո ճանապարհը, եւ ամբարիշտները քո կողմը կը դառնան։ Փրկիր ինձ արիւնից, Աստուած, իմ փրկութեան Աստուած, լեզուս թող ցնծայ քո արդարութեամբ։ Տէր, եթէ շրթներս բացես, բերանն իմ կ'երգի օրհնութիւնը քո։ Եթէ ուզէիր, պատարագ կը մատուցէինք, բայց դու ողջակէզներ չես սիրում։ Խոնարհ հոգին է պատարագն Աստծու, մաքուր սիրտն ու խոնարհ հոգին Աստուած չի արհամարհում։ Քո բարեհաճութեամբ բարիք գործիր Սիոնին, Տէր, եւ Երուսաղէմի պարիսպները թող կառուցուեն։ Այնժամ դու կը հաւանես արդարութեան պատարագները եւ իբրեւ ուխտի զոհեր քո սեղանին հորթեր կը մատուցեն։